Ut jo'kan ajwi' li ana'b'ej xyab'anb'an sa' naxk'ab'a'eb' sahil ch'oolejil cho'q eere, Hermana María. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere xek'e linb'oqb'al chi junpaat, chi junpaat. Wankeb' raj li kula' mas toj sa raj, toj wankeb' li xe'k'ulun li wikan ke'chal toj sek, xaqxookeb' li kaaro wankin wi' naxwulak chi xokb'al li hermano. Mare ink'a' xchal chankil xb'aan naq jo' xb'een li hab' aran. Ab'an sa sa' inch'ool naq xinchal, ma naq xye we naq tatchalq, xb'aan naq aajel ru naq xatqak'e aab'oqb'al. Patin sa sa' inch'ool xb'aanunkil lix k'anjel li Qaawa' Dios. Aran lix yaalalil. Jo' yooko rab'inkil naq rik'in li lix q'ajik lix sutq'ijik li chaab'il yuwa'b'ej cho'q reheb'. Ab'anan a'an xko'o chi hilank ulaa'o toj xookaniak kach'inaq ink'a' naqanaw jarub' kutan chik ut llamo pastor. Moko naqanaw ta ma toj toowanq b'ar chi jun chihab' yaq chihab' maare nanawok re malaj jarub' eere nanawok re. Ma nekenaw jo'q'e texkamq? Ink'a' xko'o chi hilank. A'an xko'o chi hilank. Ab'an laa'o toj xookana. Yaal. Ab'an yooko rab'inkil k'a'ru li k'anjel xe'xye we li hermaan. B'ar ta b'a wank xtz'iib'al li qahermaan? San Marcos. Sik'aq wan li xe'xye li qahermaan. A'an li k'anjel naq xinchal sa' li hoonal a'in. Nanye naq sa sa' eech'ool chi junilex. K'emaq junaq sa' lee ruq' cho'q re li Cristo. Relik chi yaal naq laa'o li xoopaab'ank moko kamenaqo ta yo'yooko. Laa'o tz'aqal li xoopaab'ank re li Qaawa' a'an yo'yooko, wank qayu'am chi junelik. Ma nekenaw naq wank qayu'am chi junelik? Us chaq reheb' li ak xe'kamk xb'aan naq eb' a'an ak xe'xwulak chan te'xk'ul li xq'ajkamunkileb' chan sa' li Apocalipsis. Ma naqanaw a'an? Us chaq reheb' li ak xe'kamk. Ab'anan wank xyaalal k'a'ru xye li qahermaan a'in, ani xk'ab'a' laa yuwa'? Wank xyaalal qab'ihaq wan toja' naq naru naq texxaqliiq sa' Marcos capítulo 1 versículo 1 4. Xaqlinqex. A'an tz'aqal li hoonal li tiempo especial pe'yaal hermano pastor. Usaq b'i' maak'a' naq ye. Toj sa' li kaahib' raqal, kaahib' ch'ol xooraqe chilb'al. Ilaq naq ye chi kama'in sa' xtaql li Qaawa' li Nimajwal Dios sa' xk'ab'a' li Dios Yuwa'b'ej, K'ajolb'ej ut Santil Musiq'ej. Naq ye chi kama'in. Jo'ka'in naq kitikla chaq resilal li kolb'a-ib' sa' xk'ab'a' li Jesukristo li Ralal li Dios. Li profeta Isaías kixtz'iib'a li aatin li kixye li Dios re li Ralal. Xb'eenwa tintaqla junaq lintaql, a'an li taayehoq resil laak'ulunik re naq te'xkawob'resi li tenamit re aak'ulb'al. A'an tixch'olob' xyaalal sa' li chaqich'och' chi kaw yaab' xkux ut tixye: Yiib'omaq leeyu'am ut yo'oon wanqex chi xk'ulb'al li Qaawa'. Jo'kan naq ke'xyiib' li b'e re xk'ulb'al junaq nim xwankil. Jo'kan naq xko laj Jwan laj kub'sihom ha' sa' li chaqich'och' ut yo chi kub'sink li ha'. Ut yo ajwi' chi xch'olob'ankil li xyaalal chiruheb' li kixye: Kanab'omaq li maakok' chi yot'e'q eech'ool ut chejal eek'a'uxl ut chek'ul li kub'iha' ut li Dios tixkuy tixsach leemaak, chan laj Jwan. Hilanqex. K'a'ru xyaalal a'in naq taaye? A'in li versículo a'in chanru naq xe'xnaw ru, pastor? Naq xe'ril. Us. Ma nekepaab' naq li Dios naxk'ut chiru junaq li ralal xk'ajol li k'a'ru li na'ajmank? Pe'yaal, hermano? Ma nekepaab' naq ink'a' mas neke'xpaab' naq kama'in xye li Dios, kama'in x'aatinak? Pero ab'an wank sut naqaye, ay, ma yaal ta wi'. Wank xyaalal li versículo a'in k'a'ru naxye. Maawa' ka'ajwi' cho'q reheb' lix familia, cho'q qe sa' komonil naq aajel ru naq qayot' qach'ool, qajal qak'a'uxl, qayiib' ru li qayu'am, mare ink'a' mas naqak'e qach'ool, mare ink'a' mas sa qach'ool sa' paab'aal, wank sut naq kama'an nachalk. Wan naq ink'a' mas najk'ojob' xch'ool, pero yooko chirab'inkil, yot'omaq eech'ool, jalomaq eek'a'uxl. A'ut naq kama'an naq taaye. K'a'ru naxk'am chaq wi ink'a' xyot' xch'ool, wi ink'a' xjal xk'a'uxl, wi traj xk'am sa' kalal, k'a' raj ru troyb'eni? Tojb'amaak li yaal. Ma tqaye anaqwan wanko b'ia sa' kuul, xcha raj li kuul, xoko raj chi tijok sa' xb'een li panteón, b'ar ma panteón ma sa' ch'och' junaq ta b'ar xok. Wi raj xoko'o raj aran, a'an kach'in chi ma na'el chaq sa' xb'alb'a cha'qo raj. Ma yaal yooko xyeeb'al? Wan naq b'ay chaq chi tijok raj, yaal maak'a' tooruuq ta risinkil laa'o. B'ar taw naq elq chiru li tojb'amaak, arin naq toj yo'yo. K'aru naxye li Santil Hu sa' li Santil Hu Romanos capítulo 8 nink'oxla? Naq yo'yokin chaq nank'ut xloq'al li Dios. Naq ninkam chaq nank'ut ajwi' xloq'al li Dios rik'in inkamik chaq. Ma nekepaab' a'an, hermano? K'aru naq naqak'ut xloq'al li Dios naq yo'yoko naq teeye? Nakob'ichan, nakoseeraq'ik, kawo, nakowa'an, nakosaqen, pechal hermano. Kama li qana hermano naab'al xb'icha. Naq k'ut xloq'al li Dios rik'in li xyu'am, pechal hermano. Ut naq kam ut ajwi' xloq'al li Dios nak'utun naq li Dios a'an aj eechal re li qayu'am, li qamusiq'. A'an naxye li versículo yooko chi rilb'al a'in. Jo'kan naq naxye chi kama'in, yot'omaq eech'ool, jalomaq eek'a'uxl. Yiib'omaq chan leeyu'am ut yo'oon wanqex chixk'ulb'al li Qaawa' jo' naq neke'xyiib' li b'e re xk'ulb'al junaq nim xwankil. Moko tqataw ti ru naq tooxik raj chi pikok b'e, pechal hermano. Tqataw ti ru a'an, a' li qayu'am. Mare q'etq'eto, mare kojosq'o, mare ch'inpo'o, mare kooq'use' xb'aan li pastor, mare nakooxq'us li pastor. Ay, mayaq rib' aran kanaaq xik'e laa'in koosalsot nakooxik, por moko jo'kan ta. Tento naq qab'i, pechal hermano. Chan sa' li Santil Hu maajun yuwa'b'ej ink'a' tq'us li ralal xk'ajol. Jo'kan ajwi' laa'in chan li Qaawa' li nank'ul choq' walal ninq'us ninra cha, Javi. Tento tooxq'us. Jo'kan naq hermanos yooko chirab'inkil li versículo a'in, li aajel ru xb'aanunkil. A'an pe a'in li xye tento naq qayiib' li qayu'am. Tento naq qayiib'. Mare nach'inaak qach'ool, mare nach'inaak eech'ool, mare li alal k'ajolb'ej, mare li ixaqilb'ej. Ab'anan tento naq te'xk'e xch'ool. Yaal hermano. Tento naq te'xk'e xch'ool. Wi ink'a' te'xk'e xch'ool, maajun wulaj te'ril ru xyuwa'. Jarub' chihab' xpaab'anik, xik tana napaab'an. Wan tana xhistoria rik'in, ma xok b'ayaq ru xnume' kichaq, ma xnume' kiyaakil, k'aru. Bueno, kiyaakil naqaye sa' Iglesia Bautista laa'o. Ak tana sa' jun li acta b'ar wi' nayeeman k'aru xk'anjelal li hermano. Ab'anan ink'a' Pero ab'an, chiwanq reetalil ayi', chiwanq reetalil le'. Yaal hermano, chiwanq reetalil le'. K'aru tixk'ul naq xk'anjelak chiru li Qaawa', k'aru troyb'eni anaqwan? A' li xq'ajkamunkil. Tink'am chaq lee q'ajkamunkil, chan li raatin li Qaawa'. Yab'aq jo'q'e b'an wulaj. Ah. Toj tb'ay. Toj tb'ay. Toj tb'ay. Maak'a'aq sa' eech'ool cha jo' naqawulak laj elq' cha. Ma nakanaw anaqwan mare xyo xokeb' junaq aaxan kaxlan anaqwan ma yookat ixnawb'al. Kama'an naq k'ulunk li Qaawa'. Ink'a' kawresinb'ilaqo, maak'a' tqayo'oni. Jo'kan naq a'in li yooko chirilb'al li raatin li Dios li xe'xye li qahermaan li xe'ajok re li k'anjel a'in. K'aru na'el xye taab'icha junaq qach'ina b'icha naq taa'ewuuq li saq'e. Elias Monte Sefer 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 Sefer. Agradecele a Él que hemos todos. 0 0 0 0 0. Sa' lix k'anjel linyuwa' junelik kink'anjelak. Yalaq ta b'ar naru tinxik ut a'an taawanq wik'in. Sa' lix k'anjel linyuwa' junelik kink'anjelak. Yalaq ta b'ar naru tinxik ut a'an taawanq wik'in. Naq taa'eewoq li saq'e, taab'antioxi re la Dios. Li kutan yal naxye chi k'atonel. Ut a'an lix nimal toq'ob'. Naq taa'eewoq li saq'e, taab'antioxi re la Dios. Li kutan yal naxye chi k'atonel. Ut a'an lix nimal toq'ob'. B'antioxi re li Cristo, hermano. Chixjunil li naqe'alin sa' ruuchich'och'. Xk'e sa' xna'aj chixjunil, hermano. Aleluya. Elías Monte 0 0 0 0 0 0 0 0 0. Wan ajwi' sahil ch'oolej cho'q re li hermano pastor local, a'an li yo chi k'anjelak sa' li Iglesia del Nazareno, ut jo'kaneb' ajwi' li grupo sahil ch'oolej cho'q reheb' neke'wi' naq toj saajeb' sa' lix yu'am, a'b'anan kaw taxaq qachap qib' rik'in li Qaawa', k'a' mas ninaw chik leeru, yo chi sachk le rilob'aal malaj yooko ajwi' chi jalaak, pe'yaal naq natikla junaq li k'aleb'aal, ajo' tawi' naq nake'xik ut neke'chal ak' chik reeqaj. Pero sahil ch'oolej cho'q eere ut matojo' ta chik li hermana Berta Esperanza nachal chaq aran toj kojaj. K'a' ninye naq tk'ulunq, pero way sa' lix k'anjel li Qaawa' Dios. Sahil ch'oolej ajwi' cho'q re li waj Agustín, jo'kan ajwi' lix sumatin. Jo'kan naq sahil ch'oolej cho'q eere, b'antiox eere li xeyal eeq'e, chi tijok sa' lix junkab'al li asb'ej chiqu. Anaqanaw anihex, pero li Qaawa' xril li k'anjel li xeb'aanu, a'an taxaq li Qaawa' Dios chiq'ajkamunq li b'arwan li xejonal, li xetz'eq sa' li naqaye naq moko tz'eqok ta xb'aan naq a'an jun tijok, mare ink'a' chik chirix li xq'aj xsuq'i, a'b'anan xqab'i cho'q qe laa'o arin taqasik' li qayu'am sa' xb'een ruuchich'och' a'in. Jo'kan naq sahil ch'oolej chaq wi' cho'q re li qahermano pastor local, jo' xye li hermana Berta, laa'in jalan chik li iglesia, pero arin tz'aqal xinpaab' li Qaawa' sa' li iglesia del Nazareno. Jo' xye ajwi' li hermano xb'ichank li b'ich, li taa'ewuq li saq'e, pe'yaal, kutank linyu'am chiruheb' laj Lacaoba. Sahil ch'oolej cho'q reheb' chixjunil, b'ar ink'a' tinyaab'as leek'ab'a', b'an naq li qahoonal mas se'aanil yo chi xik. Pero li ninye laa'in naq a'yaal li jarub' oor tooraqe'q xb'aan naq wanko sa' xk'anjel li Qaawa'. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in ninb'antioxi cheru li jo'k'ihal ajwi' xexk'anjelak, li xextrab'ajik, li xek'at leeruq' sa' li kusin li asb'ej a'in, b'antiox eere maajo'nimal texqatoj, maak'a' li q'ajkomunkil tqak'e, pero naqanaw naq wi laa'o tqab'aanu chi sa sa' li qach'ool, sa' jun kutan tqoyb'eni li qaq'ajkomunkil rik'in li Qaawa'. Pero moko ka'aj ta cho'q qe laa'o, cho'q qe chiqajunil li wanko sa' lix k'anjel li Qaawa' Dios sa' li hoonal a'in. Nawaj xb'ichankil jun li b'ich najye chi jo'ka'in, li qayu'am yal nanume', yal naq yal nanume' li qayu'am, k'a naqanaw, li qayu'am anaqwan ch'ina us. Ab'anan wulaj kab'ej k'a naqanaw jo'q'e. Maa'ani nanawok re jo' xe'xye li hermaan, maajun naru nanaw re li qayu'am jo' najtil toowanq sa' xb'een a ruuchich'och'. Jo'kan naq sa' li hoonal a'in nawaj xb'ichankil li loq'laj b'ich, li qayu'am yal nanume'. Relik chi yaal naq li qayu'am kama'an li uutz'u'uj, jun k'amok ajwi' nokoowank yal numelo xaq sa' xb'een a ruuchich'och' a'in. Ab'anan arin taqasik' li qayu'am, naq tqak'e xloq'al li Qaawa' chanchalil li qach'ool moko se'minb'il ta ru. Venga, hermano, el hermano pastor, el Juan Bueno, aquí el hermano pastor, el hermano pastor, nueva formación, porque tenemos aquí anciano, hermano Santo, hermano Ricardo Torres. El cogel cogel comunista en Vite Cagua, jocan aquí hermano, en la chacha, en el carval, Kamana hermano, kalokonili Cagua Dios, kimaka kashiw kasutan sa Ho nakika so sutana chak anong ki dinka usus ka gulak ko o kana kita kan kaya Cagua inka so sutana. Pinsara kaya kaya historia, porque hermano. ¿Cuántas nace ocho historia, más se iba a tener esta historia de hermano Pedro? Más que De hermano Pedro, an Kishkusha di Cabresingre y Sumlac en 1993, Arin Lacao, Lain, Domingo Peck, hermano Juan Ricardo Torres, Akuri Cabresingre y Sumlac de la Iglesia Católica, Abanan de hermano Pedro y Aki Sumla. Tokchalen Akika. Abanan, Mocuate de la Iglesia y Akishke de Cabresingre, Kire Kishkuri Cabresingre. Desde 1993, Abanan y Akirut Sumlac y Aki Nakanaf Kaut. Abanan se dijo hebreo Nashkiajena. Ma junta shak sa ejang inka sumsu. Chanilo laksantilu. Ma junta shak sa ejang inka sumsu. Tentonak sumsu likwing li ish. Sumlak ni Apostol Pablo que dice jalan tilakan makanta kibiru. An kus. Naranas siya naklao ito sumlak al chokres lokali kagwa. Sa bali na ulak chikula inak. Hermano Pedro, ipawasto akam sile chakay. Hokam penak mukutikti na siya hu. Tarinakter Chakrap Job, capítulo 33, verso 14. Napalpay na shbanu ni Dios tak naratile biskanamit. Dios habla en diferentes maneras. Napalpay na shbanu ni Dios. Di Dios nakoratida sa kakabilan. Di Dios nakoratida sa kakel. Di Dios nakoratida sa kamat na choko, chikilang choko chikwar. Abanan di Dios nashnaw aruish propósito. Okanak ning es sa ile ola es ni keshkangelak sa iglesia del Nazareno ya lo makekwa ya la fisri papa na balik akila na chat mi hermano pastor me quiere es nak maka akila sa beni por hermano wanki akila di anciano me quiere es nak maka akila sa beni e ba kwak ma jena kinkan ka bi atin jiris ya num tajenak li atin nakataw sa ispahabangkini ka kwa Dios abanali narah anaking ka to subak tiru inka to kauslak inka to subak Abanan ang nakatabi li kachilankin nak nakatabi li chakilan ak erik nakabanon nako el pabar kun nako shik kun ko el kun ko el kun o ki ke pastor ki kulon bautista ak singi bautista na kun to inka kama ko jrashkat Hermano Pedro chadra jordan inka kama ko jrashkat chalari compadre compadre inka di chakidan na chal haan re qasabe sinkil chaling ana qatereta Nazareno Jalan kasabe singkili chakilan na chat. Honak shoki chak. Ulalo chak. Ati simbilo hermano. Asa todo. Ati simbilo. Jakwana apena te taxila ku. Ta na lek la ku. Kani te chap chak aku ati simbilo. Hokana piri oxari papas, iglesia evangélica, iglesia católica, Nueva Jerusalén, profecía. Ya ni por iglesia. Juan ni sabe sí, pero nakache, por eso el evangelio San Mateo nache, Juan chakira di kispa bangkiri Cristo. Amén. Juan chakira di kispa bangkiri Cristo. Tak oxari papan ma kwa kwa chin chaka chaka ma par na chala. Ma par na chala. Chakira. Kipaban ja sa magai, kipaban ja Juan ka kipaban naktakit mo kuchata ja chalok, kidak Juan kak pereta na bali chakira na. Pero ang kasabe singkit. Kasabe singkit oxari papan. Jaring anak katabiru, jaring anak kakeretat. O di oro chali apostol Paul tento naktacha di Cristo. Jadi ban matakal oro. Abanan dao haan ng anak kakeretan nakasabi singkit chakira di makiwag tanas lujik. Apostol Pablo na Cristo Romano 8:35 na pina. Ka'ajwi' nank'e xsahil eech'ool naq k'ehomaq eech'ool jo' xb'i li qana' Hermana Maria, kutan saqenk ru linyu'am cheru sa' Isla Caoba. Ut yaal naq maawa' aj paab'anel. Yal nasach inch'ool naq nawil naq nab'ichan anaqwan nak'e xloq'al. Jo' xye li hermano jo' Agustín, nawaj naq eb' li asb'ej kama'aq hermano jo' Turino, kama'naq raj chi xpaab'ankil li Qaawa', hermano jo' Luis. Pe'yaal kama'naqo raj xk'eeb'al xloq'al li Qaawa'. Yaal li k'a'ru iglesia. Hermano Agustín kixye, wan oob' chi iglesia. Oob' chi iglesia. Ma kach'inan taawil yalaq b'ar taawaj xik. Chanchan tana wan oob' li tienda. Yalaq b'ar taawaj loq'ok pe'yaal. Wulak chawu loq'ok sa' b'ar neke'xk'e li loq'ok chi saheb' sa' xch'ool aran tatloq'oq. Jo'kan li iglesia, tqasik' li iglesia junjunq. A' yaal li k'a'ru iglesia, Camino Bíblico. Nueva Jerusalén toj chi tzuul a'in. Nazareno arin chi nach'il. Wi nach' wankat, aran tatxik pe'yaal. Maak'a' reek', a' yaal li k'a'ru iglesia. Iglesia Católica. Wi nawulak chawu Iglesia Católica, está bien pues. Ab'anan li xyaalalil a'an naq qakuy ch'a'ajkilal. Amén. Qakuy ch'a'ajkilal. Ka'ajwi' ch'a'ajkilal ink'a' naqakuy. Ka'ajwi' ch'a'ajkilal. B'ab'ay ch'a'ajkilal moko naqaj ta toch'e'k. B'ab'ay ch'a'ajkilal tik ak xik. Ink'a' qak'ehaq qach'ool hermano. Li ch'a'ajkilal yalaq b'ar taataw. Jo' sa' li qajunkab'al naqataw wiib' wojolok li sa' qochoch, pero naqataw li ch'a'ajkilal. Ink'a'? Jo'kan naq nink'e xsahil eech'ool chixjunilex, hermano. K'ehomaq eech'ool sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Hermano Pedro xkoho xkam, moko chal ta chire, pero toj xqil ru moqon. Ya, kama' xe'xye chaq we li tuq'ix xe'wulak chaq chinmoqb'al chirilb'al naq wank sa' rahilal jun li komon. Jo'kan naq sahil ch'oolejil cho'q eere li Dios chikanaq eerik'in naab'al li hoonal tqachap, ab'anan li hoonal maak'a' chik. Dios eerik'in. Eb' li b'ihom jo' li neb'a'. B'antioxeb' re li qa Ministro laj k'anjel. Pues yooko chixb'aanunkil li loq'laj k'anjel cho'q re li xloq'al li Qaawa', hermano. Ak xqab'i li raatin li Qaawa', ab'anan moko ak aran ta xooraq. Xiwxiw rilb'al junes rahilal.